Nyob zoo, yog koj tau pom lawm pab like pab share tawm rau saum koj tus Facebook los yog rau koj tus phooj tus ywg. Kuv yuav coj peb los mus paub txog hais tias yog thaum koj mob ntshav qab zib lawm yuav ua rau koj tso zis ntau tshaj qub tuaj ib hmo no tso plaub tsib zaug zis. Vim hais tias koj muaj ntshav qab zib lawm ces nws yuav nqis los mus rau koj lub raum, yog li ntawd koj lub raum nws tsuas lim kom mus txaus siv rau koj lub nrog lub cev xwb, dua li ntawd nws yuav muab tso tawm los mus, thiaj li ua rau koj tso zis ntau tshaj qub. Thaum no yuav rau koj lub nrog lub cev nws toob kas dej, ces yuav rau koj nqhis dej koj xav haus dej tas li. Thiab yog thaum cov ntshav qab zib no nws nqis los ntau rau hauv koj lub raum ces yuav rau koj qhov chaw lim lim hauv koj lub raum hauv nws tuag, yog li ntawd yuav rau koj lub raum tuag tau thiab. Yog thaum koj cov ntshav qab zib no nws ntau dua koj cov ntshav lawm, ces nws yuav nqus tsis tau koj cov ntshav los mus siv ua dag ua zog rau koj lub nrog lub cev. Yog li ntawd koj lub nrog lub cev nws yuav muab cov qhais mas los yog cov protein hauv koj lub nrog lub cev los mus siv ua pha la ngas ua dag zog rau koj lub nrog lub cev. Yog li ntawd thiaj li ua rau koj nqhis khoom noj xav noj khoom tas li, thiab yuav ua rau koj poob kis lus ntau ntau yam tsis paub hais tias yog vim li cas nyob nyob cia li ua rau koj poob kis lus ntau ua rau koj yuag lawm xwb. Yog thaum koj txoj hlab ntsha nws rog nws muaj roj nws txhaws piv li txhaws rau hauv koj lub plawv, thaum no cov ntshav mus yug tsis tau koj lub plawv lawm, ces yuav ua rau koj hnov mob mob heev ntawm koj lub plawv ntawm koj lub hauv siab tuaj. Thaum no koj lub plawv nws yuav dhia ceev tshaj qub, yuav ua rau koj hnov mob heev ntawm koj lub hauv siab. Yog koj tsis mob siab kho, thaum koj tes taw nws to ib qho qhov twg tsis muaj ntshav los mus yug ces yuav ua rau nws lwj tau, yuav raug txiav pov tseg thiab. Thaum cov ntshav qab zib no nws nce rau saum koj lub taub hau lawm, ces yuav ua rau koj mob mob taub hau. Yog hais tias koj txoj hlab ntsha hauv koj lub taub hau nws txhaws lawm, ces cov ntshav mus yug tsis tau koj cov paj hlwb ib koog qhov twg. Yog li ntawd yuav ua rau koj koog paj hlwb nws tuag. Yog hais tias thaum koj koog paj hlwb ntawd nws tuag lawm, ces yuav ua rau koj tuag tes tuag taw, nyob nyob cia li ua rau koj qhov ncauj zij tes taw co tsis tau, hais tsis tau lus. Yog hais tias koj muaj a kas li no, es koj twb kho ntau qhov chaw kho npaum li cas los kho tsis zoo, txhob maj tag kev cia siab hu xov tooj rau tus xov tooj ntawm no los yog sau ntawv rau kuv Messenger, kuv Tsim Nuj Thoj ua hauj lwm nyob hauv tsev kho mob tshuaj ntsuab, nws muaj tus tshuaj kho zoo cov neeg mob ntshav qab zib los yog mob tuag tes tuag taw.